una Suzuki Vitara Light. Esta Suzuki Vitara Light está devolviendo el líquido refrigerante desde el radiador al depósito auxiliar. El vehículo se le hizo prueba de fugas, se le diagnosticó la tapa y la tapa estaba mala. Más sin embargo, el vehículo sigue devolviendo el refrigerante del radiador al depósito auxiliar. Técnicamente, la mayoría de nosotros pensaría que tiene un problema de culata, porque es lo más común dentro del gremio de los mecánicos. Pero bueno, yo no quiero hacer o no me quiero ir al extremo antes de hacer algunas otras pruebas. Y la prueba que acabo de hacer con un colega, que es del taller AIC Automotriz, fue conectar una pinza amperimétrica en el relé del ventilador, conectando un fuse body y una pinza amperimétrica para ver el consumo. ¿Qué acabamos de ver nosotros? Este es el consumo nominal de este ventilador. Vamos a ver cuánto es el consumo que tiene este ventilador. Este ventilador está consumiendo 7 amperios, 7.34 amperios. Pero decidimos darle unos golpes al electroventilador para ver qué reacción tomaba internamente el consumo de la pinza con respecto al golpe. Y vamos a ver la siguiente captura. Vemos que internamente el consumo empieza a irse a tierra y se aleja. Es muy diferente al que acabo de mostrarles en la primera vista. ¿Qué concluyo yo con esto? Que el eje del inducido del motoventilador se está moviendo, se aleja la escobilla del inducido y el ventilador gira con menos fuerza. Esto es una falla un poco entrañada, un poco difícil de detectar, pero logramos encontrar que dándole un golpe allá a la tapa del ventilador varía la corriente, se alejan la escobilla del sector del inducido.